Hello, Dhoneswar lo bo nang, Dhoneswar Rongphar. Kali komat lo de nangli ke? Ne ke Borsing Rongphar. Ao, kalang lo. Acha, ne phone nanglo, athe mane hala Biswanath Chariali akam he. Acha, acha, acha. Nang hala Terang sangho aphan phone call pusi nangthanlo he. Oh, nang call pu chingki ta chingki longbomlo he. Oh, oh. Acha, actually lake he di, CM sir akam. Acha. Lake amen si contractor to. Athe CM sir hala Biswanath Chariali kedam ahut ne ta dunlo he. Acha. Lapen EM, MLA atum an ta dunlo. Ya hadak kikim hoi. Aphrang komane MLA si kikim. Laso building nangpatangpipo pu CM sir kechechak ateng pensi keklemlo lake. Acha. Lasi madu CM ta lason akimi akam keklem pipe hadak ke. Lasi hadak arat atum ta aning aronglo. Lasi non laso akam abang klembomlo, chunbomlo, akam tangtelang. Lasi nang kopine lahai aso pasi saksi dia si meji bon. Athe lake netum personal a building ta kali. Lake CM a dream project, CM a project lake. Acha. Dei, lasi nang to son nang dei, lason mo kopine he di. Itum mo pine pina chethan nang he. Kali, kali, kopine chethan nang alam do pulo tangte ne ta ningje la he. Nang ningje tanglo pulo tangte Terang ta ningje la. Phone call pasik sakri not. Lata. Kali. Amethang akam kali. Oh, CM sir keklem heno pu ke neli pupe ke. Oh. Na amen keklang abang ke to contractor ke lalo he, Longkiri Terang lo he di. Oh. Sitame nang ta klemdun lapen ke hala Longsing Tokbi pu ta klemdun. Oh, Longsing itum keklem ma ne, netum aphan nangpalangdun toilo. Itum hadak langdun nangpo, overseer kori nangpo, kam patang serang nangpo, to kam isi alam to CM sir le klem pusita di. Akam tangtepin pen a bill ulaidet pulo tangte nang pilo pu ye chok ma chokche to putha to. Konatsi bill ke ulai mati, ko lake running bill mati, running bill ulai longle pu he. Eko nang nangchebhong ipotong nang call ma ko. Running bill ke bang CM sir pilo mati kon. Ardi tho nang nangchebhong ipotong nang call ma ko. Kali chebhong akam kali. Chebhong ipotong nang call ma. Nangthan pakalo ke moher penta. Kali, kali, konatsi nang bill nang ulai lam mati lam tangoi ko nang ningje lapu kali ne nangphan ne. Kali akam klembomlo mati ko. Akam keklem patang kachebhong pen nang lam chepang atangka chodet puson de lale kaprek alam lo. Chodetlo ko. Alu nang konatsi nang ma, alu chodetlo. Do kan den long te. Chodetlo. Ulai non. Chodet pulo nang de akam keklem bom de mati ko. Nang Dotto aphan arjuno. Dotto aphan arjuno, Dotto aphan arjuno. Dotto chinilo ne ke, arjuno. Ne long document sabi pin pen ke ne lahai monit aphan chingki-tap te ko. Ulai ne document ulai no he. Document dolo ko ne long ke arjuno doma ave ma arju tha hala. SO aphan arjuno lapen ke hala Pradip aphan arjuno lapen Dotto aphan arjuno ne long. Document doma ave ma nang lason nang ther tap ri ko ne nang phere monit kali. Nang ke ther ke kali nang aphan nang phere re. Oh, ne nang phere tu mo pe kan te. Tangka demand akam klem tap, klem tap nokri. Klem de klem baka. Tangka demand pu approve do ma? Akam chumte pin puson ne nang pume he. Kali approve do ma? Ulai de ma akam klem hedet. Kali tangka. Aningkan dopiklo keklem hedet. Pute la tangka nang, oi, oi, arju tha, tangka nang bin an demand pu approve do ma? Ne non Dotto sir aphan phone call po de. Dotto sir aphan phone call po lapen ke Longkiri Terang si nangchiningri ko, ne ke methang monit pusi, anar neta ke dojoi chot. Nang lason nangpu nangne mati ko nang. Nangphan ta methang monit pulo mati ko ante. Ne alam nangthanlo mati. Oh, te nang alam chepang tangoi ko. Nang nangning chut lo rinoi lahai akam aphan ke. Bang klem pakalo mati ko. Klembomlo non anta. Are a bill ulaidet pen ne nang, acha nang pen ne chingki nangnelo, nang ke contractor ta kali mati di dojoi o. Ne CM sir non ta, non chethanpo CM sir aphan ta. Nang ke komat mati ko ante, nang ta contractor kali aja ta kali mati, nang inut public chot mati. Oh, public. Bang hala dak amonit atum ne than complain te nang kopilo complain ante. Rat atangka si kepanahok bodan ne nang ta kipu right do, ne ta kipu right do. Konatsi rat CM sir ke, panahok mati ko. CM sir ke thala arju tha. CM arju tha. CM sir ke, oh, tangka cho-en do pu bang laso aphan bang kam nangpi kali. Oh, bang CM sir ta Biswanath sir aphan, klembom lang, ongoing process mo nang chini ma chini ma. Nang chepathak de, nang ne phone lang dam ma. Nang call rino, nang chepathak de ri, nang si ningje de pen nang call rino, nang ta hala aphan ta call rino. Nening hanglo ko, kalai contractor ke, nang contractor ma. Contractor puli nang lahai tangka hang tap hang phru akam approve do ma ko, tangka hang approve do ma ko nanglo. Dolo, nang lahai disturb re kentel ke. Indirectly ke tangka si kehanglo mati ko. FIR pino ante, FIR pi choko. Oh, ne tangka pino si hang ko pute. Lahai ke. Pino, pino to, pino. Nang jongsi non mat pino to. Non mat pino ne address ai tang chipipo to. Non mat pino to. Non mat pino to. Non pino to. Ko lahai. Tiala nang phiri to, tiala. Right to income akam klem lok ri ne ho. Oh, to pulo tangte to de. Nang lason si nangpu bodi, ne pen amat PIL pipo. Chok ma lapu, nang puno to chok ma. Pino aja ta pino to. Pino ma. Pino aja le. Mo ke nephan pur de, Karbi akhei ahija nangbong nangchinghon he pu nang ningje ri de. Ningje lo. Public service aphan di ko, public, kali, kali, nang ningje lo. Aphan. Mane ningjejelo bo. Personal akam kali. CM ta khei hadak hijan angbong ta, rat aphan. Kali, khei hijan angbong ta amethang building le si bonai dam kali hadak. Khei hijan angbong ta, chidi asero re pu nang ningjejelo bo. Ningjejelo ti ma ko. Ningjejelo ti. Klem nang ta. Oh, to cholo nang call ri, nang nele nang call ta ri. No. Binod. Nang call nang koi. Binod. Phone karo. Cholo Binod. Binod.